patient sok phaka o hospital o? Patient sok phaka road accident hwnwi to phaijak kha. Semi mane unconscious wngya kho, kisa tongo. Doctor to diagnose khaikha trauma head, face tei neck rogo, dressing rok khaina. Hwnkhe bo jaga o accident wngmani? Longrai lama. Ma'am, bomhai patient sok phaka o hospital o? Tabuk patient sok phaimani hwnkhe to road accident hwnwi to phaijak kha. Bo semi mane unconscious wngya kho, kisa le tongo haiphano doctor to diagnose khaikha trauma head, face tei leg rogo nukha ta chwng sarok dressing rok khailaina ha, haiphano refer rwjak. Hwnkhe bo jaga o accident wngmani? O Gongrai lama si khna bwla ba. Tam bai thutaimani sai di man? Aswk le ang details si siliya, bo samaya. Hwnkhe tam accident wngmani bo, omo gari bai de na bike bai? Bo khe bike chaloknai kho. Boni bumung tamo? Patient ni bumung ha, Jona Molsom, 24 years to. Boni para khe? Gongrai. Gongrai ni na? Ma'am, nini sinimung kisa? Ani bumung khe Dina Jamatia. Oroni nurse na? Oro nursing staff. Hambai, hambai. Atumo accident o chang? Airhui ka nung te Gongrai kun ta, Johana Engti, apo army chito apo, airhui, to apo, sapo, Johana. Engka damo accident o chang? Tun ha athar blak bema, khur kar kan gan arsuk ta. Aha asik mi khom ha, Bolero pickup o chang srat gari. Atak ha arman selap khai mak asi kelengan orot bal selap khai mi na. Bolero gari leng khing. Bolero gari le. Atun kakan mo ung dep ta ha man yara. Atun airhui kan nung ha tangwal, ngai ha atu kosongan ha gari lengan. Athar Block Hospital kan ha admit wa tuwal. Atun jora a guardian ngai hong tamo? Ril ta chang ta lahong tung mangai atun. A condition khanin.